Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti na alas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa nga pakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Pakasalitaan ni Alma nga Napolwan, Tibulsek, Kenti, Pukul. Dear Manong Nemi, awan nga tan ti kangangayadan nga rapaap no saan nga dagiti arapaap mi nga dua Manong Nemi iti lalaking ipatpatek ko. Ti lalaking ipatpatek ko manong ngawan sa bali no saan nga kakaisunang ipatpatek ko. Sino? Awan sa bali manong no saan nga dito nga ipatpatek ko unay. Ni Victor Manong Nemi. Nagkaubingan kami, nagkaradwaran kami ti elementarya high school. Iso na laeng ta, saan kami nga nagkaradwaran ng Manong Nemi iti college. Agsipud ta, adda arapap na. Arapap na Manong Nemi ti sumrek iti militar. Kahit nakanot agigam iti paltog, tapno di kasta, ket mairaman met isuna, amay sa kadigitay mangsalaknib, mangprotektar iti gobyerno, Manong Nemi. Saan ko kumaakayat, agsipud ta, narigat ti madaan, Manong Nemi, iti madaan iti sorry. Asawa. Nga te kunada nga addan iti ti may sangasaka na addan iti ngarab iti deraas. Yaman yung harod. Respetarek tarapaap di Victor Manong Nemi agasmet iti panang respetar na kaniya. When iti nangalalaeng iti 2 years nga unit na iti college na panan nag-training Manong Nemi iti kampo. Hindi nito siya, Manong Nemi, kat nagtuloy ko tinagbasa, aging ka, naggraduara ko niti college, kat siyempre, nag-take ak iti board ko, kat nakaruwarak, aging ka nga maop-obisina ako niti bangko. Kat ko nangarod na papakin ni mama kaniya. Nangarod itan ti plano malmanak. Tadan trabaho. Agpadpada kayo, nga trabaho na kini Wilfred. Sino Wilfred ibabagay pa pa? Di boyfriend mo, Victor tinagan na. Hindi ko na-shoot nakasurat dito. Baliw mo nga nakasurat. Baka Wilfred namin ti mo nang imbaga mitay. Victor mat imbaga ng imbaga. Nagkatawa ak Manong Nemi. Kastano ka ni Papa, naling agpakatawa. Sa dino itantiyan ni Victor, sinudsod na. Ando dito'y Cordillera. Iti Sierra Madre Mountain. Kalablaban ng kiti NPA.
Dahito di ko namin kinamamang mo idi almaiha. Inimbaga ni Victor nga rapap na tagbaling nga soldado. Sa saludsudan ti panunot ko. Ano ito nga pagbanagan ti relasyon? Ti may isa nga soldado ken may isa accountant. Kaslayta, mabali mo lang nga tawagan ni Suna. Buno isot tumawag ken ka. Buno saan ket ore kahit mo matawagan, unattended cellphone na ta posible nga adda iti paset ti kabambantayan nga wan signal. Pa, ore tagbakasyon met ni Victor. Kasanon no saan to agbakasyon? Nga adda iti napaot nga operasyon. Pa, no lakit dita adan na 5 nga taon iti serbisyo. Isuntun ti panagkalay sa amin. Datat nagtulagan mi. Agad kumusta mo di kinaganak kang kuwana? Sarimit sumasarong kaharak sa jay. Dito lang nga, awanan ti kadwa da tatang kininanang na. Di kakabsat ni Victor. Ni Victor ti burudak, pa. Kahit no saan ko mga soldado ni Victor, iso ko maita ti kadanana. Ay, masaksakit pa yun ni tatang na. Kaya di kakabsat ni Victor. Naidistino. Naikamang damat iti adayo nga lugar. Sa may sakit, awa mo tinasiyat ng trabaho da. Meaning, manigrikat da. Agplete da nga umay bumakasyon ang mga sarwang karagadag iti naganak kadakwada, marigatan da pa'y kabutaan ng inang artiplete. Saan kami magkadi agpilpili kini mamang mo, iha, ti pakaikamangam. Ning panagkunak kat saan ko mga rumpeng iti pamilya ni Victor, ti pakaikamangam. Kitamlayangan ti kinagulo ti biyagda. Pati ni Victor kat saan nga nakarawar iti buno saan nga nakaturo po sa iti 4 years course. No, kat anya kat datang ambisyon na. Mapaan makirinupak, mapaan makipinatay. Pa, saan nyo ko masupyatan ti relasyon mi ni Victor? Saan mi nga supyatan ti relasyon nyo? Ngem ti sitwasyon. Maanusam to nga ta, ti agururay kini Victor. Sa bagay, mayat met no samon nga maanusan tapno lipatan mo kahit sa bali nga lalaki. Tay kaskeng ka nga professional tapno saan kayo nga ginadayo. Narigat ti relasyon nga aginadayo. LDR kunada. Long distance relationship. Pag pinustaan ta, Alma, di mo ninamnama kasto iti pagtungpalan ti relasyon nyo kini Victor. Saan ka ni? Biglang amin nga naamuak na at ambisyon na balin nga soldado pa ba. Dita ko man ti panawon, tapno sunod kaya matan nga lipatin ni Suna. Nakisin ni nakakuman kang kuha na. Pa, please. Do you ko may bagbagang na isinak ni Victor? Gapati patpatig ko isuna. Iso ti first and last love ko. Agasumet ti panang ipatpatig na kaniya. Mamati ka kadi nga rodmet. Ngawan ti sabali nga babae ti biyag ni Victor. Idin to ta kastalig ti soldado. Isarding tayo nga pagsalitan dati pa. Sorry. Diyan kong kahit pagsalitan dati may panggap kini Victor. Dumaminsan manon na imi kadjakmet ka di mababalaw da papake ni mama. Taore di kiti ka opisina ak manong nemi nga padak nga babae. Nukas ta nga masangon da. Salsaludsudan da. Oh, kumusta? Babae nga nalapsat. Nga tinubyo na kita adati adayo. Nga di mo amon no. Nasi ati kasasaad na. No si bibiyag pa yung uno na tayen. Siyak man yung tinurugyan nyo. Kawa na. Tunanot parang bagasyon ni Victor. Kaya mo. Kaya may isa, amom di kiti soldado agad no makakita dati babae ti pakidistinwan da. Ore at asawa dan. Nangro na kita agay na it kaya palaki ni Victor. Maramid na nga maramid ti magkirelasyon sa baling babae. Iso nga ti aramidem, Alma, tapno saan kan tuunay nga masaktan?
makirelasyon gamit ti sa bali nga lalaki. Dinto pulos mapasamak ti kasta. Pulos. Ala, bahala ka. Kaya iti na minsan manon na imi nga nagbakasyon ni Victor kasta unay tinagsak ko. Inibaga na nga day sunay ti balayda. Napanak nga rod manon na imi. Kat kasta unay ti irot ti panakin na rakop mi. Victor, I miss you. I miss you to. Kahit ko may papantiilo ko ken ka, tiili mo. Mambaling ka ding madamdaman doon. Ha? Kapampanaw lang di ambulansya. Ambulansya? Apay? Intray ni tatang. Gapot iba ka mo umay ka, inururay ka. Umay kan, isaran na di balay. Sumarunuta ka ni nanang iti hospital. Diyos ko. Pingamin nga, saan nga ikaso na kiti kakabsat mo isuna? Kensi ka. No ka man nagtalinaid ni tatang mo ito hospital, di saan ko makastoy? Mati, magbanday kang kwan eh. Pati ni nanang kit medyo marigatan mo din. Di ka din namin kakabsat mo. At ayo matihanda. Sikaman ngamin. Abi namin nga soldado at kinayat mo. Mabaybay-am ti pamilya, mabay-abay anak pa yan. Dada ka di man hindi pagsaritaan ta. Kunak man ang ipatpatik na. Ipatpatik ka. Ipatpatik ka, met. Alma, ano-anos lang. Tanong kas kasanong laing, tumakapagkalaysatan. Sumurot ka kanyan. Ana? Ana, ubrak? Sumusurot kita ka pambantayan? No sa din tayo ti destino, adda ka. Agnadak man ti kampo, mabalintamit nga, mangalat pagkasaraan ta, ti silik ti kampo. Diyos ko, kasano nga rin din may destino ka di Mindanao? Di sumurot ka. Kasano nga rin ti kurso ka kauntan? Nagrigat ka sa sitwasyon, Victor. Nagbabawi ka. Sana itong magbabawi. Umikakit din. Indan sa ospital. Ang mga dadaki si tangan napasamak ni tatang. Di makadakas manong nemi, hindi makadanon kami ti ospital ag dungdung awan ni nanang na. Natay ka nun ni tatang na. Naimatangak tila dingit itirupa ni Victor. Nga oray may isang soldado manon nemi nakitak at imrem ang nagarubos dagiti luwan. Inarakop ko, inandingay ko. Victor, nagpakalalaki ka. Mabantay amin iti kasta. Adaw mo nun hadamot odi. Mapalawag ti bagik. Si Bibiyak kumapila ni tatang ita no saan nga nabaybayan. Sa mga babalaon ti bagim. Gapong amin ti sinapataak na pagrabagan iti pagilian. Ti palagbaling ko ang soldado. Hala, saan mo na panunutin dita? Aging ina na ni tatang mo. Maasikaso lang ti bangkay na sa may mansayag ang kamay tabon. Ligat kahit nasawin nga ma-extend ti bakasyon mo. Kapilitan. Agsubliak to sa serbisyo. Apaman nga may tabon lakit ng tatang. Makipagliting itak, Victor. Agkamanak. Orahan niyawan gamitin ko nga may tulong ko financial. Awatin ko ma. Agkamanak manen. Alma. Mamatiha ka talagang ipatpatiknat. Manong nemi ing karigatan dagiti talo nga kakabsat ni Victor tinagbakasyon iti lugar da. Naman pa isiso dalaing saan da tugot dagiti asawa ken dagiti anak da. Tamarigatan da kano ti pleteng. Kinapudno na manon nemi imbaga ti kabsat ni Victor nga inauna.
Ngawan ka nun ti pagpilitan ang agsubli. No ato sobra di abuloy, sunto ka not pangalaan da. Awan ti pagdanagan nyo manang. Isak ti mang sukat ti plete yo. Tinasken, at datay amin nga kakapsat. Nga mamulubos ka ni tatang. Awan nga, no awan ni tatang, ang may mesa ni nanang, ket agsublikan tuman iti serbisyo. Sino nga tikat kadwa ni nanang? Di na mabaling nga may isa kada kayo. Ikagawid ditoy, yan tanging at damat family house tayo. Eh, saan nga mabaling na? Amin nga mabaling nga, yawid ti pamilya amin toy. Orisyak. Sinungor ti bang bantay kini nanang. Kat siga na, nagikat ka niti serbisyo. Saan tumapasamag na tamanong? Nabitak pa ti serbisyo. Malagsad kayat na ti girlfriend mo, nga ni Alma, nga isuntot kat kadwa ni nanang. Sige. Saan ta pala pagsasalitan deta? Ti ihanas ka ni takit. May papas tayo. Iti parang banda ito, iti bangkay ni tatang. Sa tito itabonin, itong dumting ti haldaw. Dimteng harudan manunemi ti panakaitabon ti bangkay ti ama ni Victor. Ne matangak manen manunemi no kasano ti ladingit ti may nga anak nga soldado. Tatumrem ket tumrem latta di kiti luwanang. Takuna nagsangit tupay da kiti anghel. Anan tulakit din kanyak kunana. Numampay may saka na tured nga may nga soldado. Idi makaiwakas kami manunemi nagawid din di kiti kakabsat na. Ket malmalday mo ti inada. Kinasarita na ni Victor. Alma, nanumula ang tibalay mi. Nga nadalimanik met, natalagad met. Mabaling ka di nga kadkadwa ti inak. Oreta, adamat pa'y kakabsat mo nga kadan na dapapakin mamang mo. Mabaling ka di. Victor, please. Amok nga no kasano ti panangipateg mo kanya, kastamat ti panangipateg mo ti partido. Panangipateg mo kinanang ko. Kasunod kabayag ko nga guray, ken mangbantay kininanang mo. Dandanin. Basta lakid dita, adan talo unopat na tawan ko ti servisyo. Ipakadakton ti panagkalaysata. Ket numalpas doon ti kasarta, itugot na. Pati ninanang mo itugtugot mo. Kasanon ti profession ko na may sa accountant. No, sa dinut enti destinok di diya ka nag-aplikar. Ada nga tamad bangko ti tunggal ili. O no, kabisera ti tunggal probinsya. Victor nagrigat ti agakarakar. Ano mabalil na ako makidyak kayat tagikat. Iti agdama ita nga magtrabaho. Di kahit lang sa wen. Saan ka may sorot? I'm sorry. Kadkaduwag ni nanang mo, ket ditoy kami. Sa dinuman ti pakidistinoan. Agor oray kami ken ka. Agkamanak na mawatan na kalma. Agkamanak. Kasta nga rod tinapasamak banong nemi kadkadwa at tiina ni Victor. Dito oyak manong nemi nga grubuat nga mapanti pisina. Nanang, inakon. Ay, alawan, balasan ko. Nanang ko naklat na natam. Arig nang kasawa kami kini Victor. Nakasaysay at kalaunay, Alma. Dagi dita duma dita nga babae. Jakpat yun nga maiturid dati kasken ka. Nga dakay ti sidong, ti ina, ti boyfriend mo. Ininto tasang ka pa nga kasawa. Napatag kayo kumat kanyak nanang. Ta siyempre, asin ako mga artimang bantay kada kayo.
Nakakaasi kayo no, awan tikad kaduayo. Sige nakon. Ne, no mabannog kayo no, trabaho nyo, ginana kayo ha. Awan sa amat tanas kang trabaho nyon. Tana iring pas kumat aminin. Mas tagtutugaw kay lata. Agboy kay ti TV. Wan no mapang kay makimarites. Tapos saan kay agpulkok dito. Tapos alisto yung mailiwliwag. Tika awanin ni tatang. Ket nung hasta nga mailiwak met kada papa kini mama manon nemi do mag-asak met dito'y balay. Kumusta ti manugang? Saan pa nga nag-asawa? Ngayon may isang nga manuga. Papa, ado dagiti agbilbilib kang kalma. Kasano laeng nga ayati kinapateg da nga Victor? Di ka pulos makapagkedked kang kuhana. Amo ka di nga kayarigam ti tumatayab nga nakatangkal? Nakapupok. Papahanak nakapupok. Adawaya-wayak. Adawaya-wayam nga mapan itik ayan ti katugangam tubi. Adawaya-wayam nga pumanaw sa nga mapan opisina. Adawaya-wayam nga agawid. Anyam arik na nakabalod ka. Gabo iti panang bilin kang ka ti boyfriend mo nga bantayam nga saan mo nga baybayan ti inana. Nagbalik ka ba yung caregiver? Awan waya-waya tapusom. Binalod ni Victor. Gabot ako ko na lang ti pusok. Ti amin-amin ko papa. Naragsak ka ka dito kas nga sitwasyon? Naragsak ka? Posible. Andala ka na kayo papa, mama, no saan kayo mamati. Basta naragsak ka. Adaman kami yung kasyon mo kini Victor. Mabali nakatawagan, tawagak. Ay mamin ano nga tinawag kayo ti may isang bulan? Oh. Nag-asaten no daw minto maminsan. Pasareawan. Sige pa. Ma, di mag-asak lang. Agawid akon. Dagadan niya nga tanong mga rabi to yan. Ang mga no, awan ti hanga nagluto ni ti katugangan. Pero kung di na masangot agluto. Basta, agawid akon. Ang mga matandanagan ni nanang ko. Noo, saan maureng sumangpet. Manong nemi kasta ti sitwasyon ket adari di gundaway nga masukalak ti katugangak ngagmulmulengleng manong. Nanang. Anak ko nyo. Awan anak. Ano pang panunutan nyo? Nagrigad kayam ti kasto nga kasasaad niya. At daan na ko ngam sa tinutayanda. Ni tawagan, didak man lapulos tawagan no ko. Didak ito tumawag no ko, adamat cellphone nyo. Sud ka po nangarot ng kalikagom ni Victor nga sa cellphone nyo, tapos matawagan na kayo. Wan, ang didak mo pa'y mauray, titawag na. Didak ito tumawag. Tumawag ka. Unattended met. Tuwari ti cellphone ni Victor. Binaybayan da kung di kitandang ko. Nanang saan yung asawan di kasta. Gagangit ti anak. Di ba? Ada iti Biblia. Nga once nga nag-asawan ti anak, sumina ni kadagiti nag-anak. Ada ko mamat may isang mabati. Ni Victor nga buridak. Adamat iti paggagaraan. Nanang anda akmet. Oras ang kami pa nga nag-asawa ka ni Victor. Arik na nag-asawa kami. Tas ang kami tabaybayang ket. Ada ka di pagkurkuranga ka na kayo? Ada ka di diyo kayat nga ipagpakitak ka na kayo? Aw, matamo ka. Nakasaysayat ka anak. Nakasaysayat ka launay. Nga masyanak ka.
Pati si ka, maululila, saan ka di? Nanang, saan yung panunutin data? Sila kahit ko pekit din na mapan ko danonin ni tatang mo. Anya, talaga pang panunod siyo. Dito ka po na no, apeng nga madlaw ko, saan yung may imas ti mangan. Dito ka po na pasari, masukal lang kayo nga, siririing kayo pa lang kita, tingan tirabi. Isasapo, masapol nga mamuan dito ni Victor. Amagan, nagsakit kayo, kita kayo matin, asag peso, sumaro no, Diyos ko. Nanang, kid calm. Just relax. Ag-move on kayo. Urong mo na ka nga minok ano kasta nga alta ta mapangkay makimarites. Tadi kaya nagpupuklatan iti unag ti balay. Idiray di nga rabi manon na mi tinawagak ni Victor. Imbag ta si Bongbat. Hello. Hello, Victor. Kumusta? Kastoy. Baka next month siguro ikarigatag to tim ang bakasyon. Ayun nyo kaditan. Ada kami ito Visayas. Anya? Diyos ko, asa da ganiti Mindanao? Ah, saan ka mga bayag dito? Baka sublikam tumadlang tita. Luzon, dita Cordillera. Iti damo nga destino. Ninanang mo, apa ninanang? Umres. Madep-depres. Di na may imas timangan. Hanga komplet turog na. Pampanunutan ng tikasta nga kasasaad na. Saan nga umanay nga daak, Victor? Numunag at saan na kayo nga dagos nga matawagan. No, kastang kahit ang tawagan, di may isa kata kayo, anak na. Doktor, mabuti nga, kamang sakit ni nanang mo, kin may dalit. Bam tatawagan, di kapsat ko. Ikarigadan dati, bakasyon. Pagpambandar tuman, ti pagplete da. Baling, siya ti mga ipaw, iti pagplete da. Data lang, ilo siguro ng nanang deta. Kahit na nga makita na nga ori may sakarigit anak na. Iso nga na pinagdeta. Victor, ori siya, matiktik-anak. Matiktik-anak, tigas nga sitwasyon ta. Ano orti kahit mga pasama. Nung mabalin lang kumakit, agikat ka nito serbisyo. I'm sorry. Kung ang mali lumawatan na. Insingasing ko lang nga anyat amok, baka mayat kan. Saan ka din nga makaanos? Hagan anos ak Victor. Gapot ipat-patek ka. Namnamahan data. Urayak ang subli ka. Urayak adumteng tutigong daway. Nga saan tan nga ginadayo. Ngagkabalay ta. Nga saan kan nga pumanaw. Saan tan nga umagin na dayo. Nagsisinublat digiti kakabsat ni Victor manunemi ngeme ng sarong kariti inada. Ipag agan anos ka. Ay nagamiyaman kami nga kakabsat ta. Nakasarak ni Victor itikas ken ka nga naka-an-anos. Mamano tikas ta ken ka alma. Ngem no dadto mamanong ka na pagpatingkan ti anos. Agpatinggad to nga panagan anos mo. Siguro. Tanukas pagarigan ta. Sumarunong mo ni nanang yung kinitatang nyo. Awan di maramid tayo. Sa bagay. Ang sarding ton panagan-anos ko at awan ton tikad kaduak nga bakit. Ngayon lumabalin na kumakit at biyak kumapin ni nanang tinapaot. Ngayon mahon sa Serbina, tadaki matadayo. Iso lang namiminsan. Numaminsan kita. Saan ko matapin ang idaw-dawat, ngayon na nasesya at ang ginanamot ni nanang yun. Diyos, anusang ka di pa lang nga? Wen, anusag. Ngayon no, ag-practical tayo. No itultuloy tayo, no itultuloy na ti panakadepress na.
nga saan nga mapulos nga makapumban. Ay na, nasaset lang ang rutin no anayin nga ginana. Kaya nagpay sumano. Diyos ko, aya. Tanay dalit mo di ba kahit saan ba't na makabaangon iti may sabi ka? Nanang? Nanang? No, nanang. Alma. Naku nyo. Agyaman na, Alma. Gananos mo kanya kanak ko. Tapnusan kan nga. May agrikat pa eh. Kinsa anak batin nga agrikat. Balubusan na ko na nako. Saan nyo sa wanda at ananang? Ikumpain ko iti ospital. Inkumpain ko ngorad ti bakit iti ospital kit sinagkay sa katinawagan di kiti agkakamsat. Ngam saan ko matawagan ni Victor Manong. Iti pa'y kampudan tinagtawagak dito Cordillera. Di may kampudan Manong. Ngam saan da ka matawagan ni Sona. Dede imayan di kiti agkakamsat nga kakamsat ni Victor. Talo nga laeng aldaw. Ninanang manon na iti ospital. Aging gangin kadamnan nga namin pinsan ti amin. Sana nga mang-angis ti bakit piman. Naimatang ti panagdungaw di kita kakapsat. Kalpasan ti amada. Awan pa'y makatawan si maruno ti inada. Kitam kadlaing di kita trahedya manon na imi. Okay? Kat siyempre inaanding hayak ida. Uray mampay no, kastaon iti susupyat, dapapakin ni mamakin, di kapsat ko, ti kasto nga raramidat. Martirak kano launay. Mauyong ak kano. Gapo iti minamauyong kano nga panagayat ko, ti may nga soldado akas kini Victor, nga napatpatag nga amang ti trabaho ng ti pamilya na siyak nga girlfriend na. Kasta ti bagbagay, dapapakin ni mamano, kasta nga mapanag iti balay. Di mo ka di mapanunot na ita. Saan nakangapod nung ipatpateg ni Victor? Napiyang kumamad saan nakainramraman ka iti didigra kada ladingit iti pamilya na. Agan si imo na nga natay ti amana, si Marot ti amana. Nakamansayag ita ti inana. Ngayon sa dinot na yan ni Victor. Sa aming nga makontak, Papa. Ket, gabotasan nyo makontak. Dinaan mo nga, si Bamansayag ti inana. Sa bagay ure pa yung makontak mi katagawid. Awan ni Sir Servina. Tasaan nga mag-angis ti inana. Sa bagay, no awan ton de nga bakit, may tabon ton. Agnaid kan tumatindi si Dungmi kini mamang mo. Kaning duwapay kapsat mo. Wan pa. Malaksid ibilin pa ni Victor nga agbantay kay ti family house da. Minamao yung launa yan, ha? Alma. Ha? Saan nga tamad pa? Kinori bagana. Masang kumatan nga rabida na. Nalamas ba't launa yan? Ape ko pag naidanak kumay ti awan kadkadwa kong sadyay. Maputay nga ka. Saan manon na nga nakasangpet ni Victor tapulos nga sa aming nga makontak. Kahit nga sa wan, nga saan nga nakita ti inana iti maudi akong daway. Kaya di maitabunan ti bangkay na nagpakadan ni kiti talo nga kapsat ni Victor. Ipag ingkamin sa amin to malipatan ti kinaanos mi. Umano kinaanos mo kunami ko ma. Kasi anong nga ti family house yo? Kahit marek panlatan na, pakikit-kitam no ka. Nukas pagkarikan ta agasawa ka ito kini Victor ta iparenovate yun ito nga family house di dito ka ito nga yan. At nukas pagkarikan ta sapsapul iti pagkasaraan na mabalin mo ba nga pakasaraan dati family house mi? Tapos mawag-wag-wag tapos saan nagperde grokop. Kita yung pag binuwalan mo nga pagrentada medyo ipawit mo no kakada kami isupay.
Kaskas di marong name nga saan kun nga makontak pa ni Victor. Diyos ko. Yung tuloy ko tinang opisina, marong name kada dati ko daway, nga malagip ko ni Victor, tawagak, unattended. Dabayakin nga saan nga griring di cellphone. Ay, manong name. Kati ko opisina ak nga ni Ani, manong name, concern unay kanya. Ay, hoy Alma, saan ka ko mga pabalod? Nalpasan. Ha? Awanan ti ina nga bambantayam. Saan mo nga makontak pa ni Victor? Kahit nasa wen, awan kayon. Natayin ni Victor. Uy, di ka kasasuti kasta. Arig na kasta. Dandanin makatawan ang kari. Di na pa nasangpatan ti inana. Gabutan na patig nga amang nga tanaga ti trabaho na. Kahit no dapay lang si bibiyag ita ni Victor. At dan sa bali ng pamilya na. Ani, di ka hanggang ang kasta. Common sense. Anya ti rason no apay. Nga samon nga makontak. Posible nga dinan aralamatin ti dati pang kontakam kayang kuana. Ta nagsukatin ti SIM card. Tapno awanin ti komunikasyon nyo. Gapotad dan sa bali ng pamilya na. Awan, tsaklaing ti patpatig na. Saan to pulos ka, gayat ti sa bali, tsaklaing. Kastamat kanyak, iso lang ti lalaki ti pabiyag ko. Diyak to pulos agayat ti sa bali, nilaing Victor. Kasta ti pamatim, siksika lang. Ngayon ti kinapod nun sumardang kan. Iso nga no, sakti sika, Alma. Sung bata mo ti may sa karakid agar-aram kayang ka. Sus apo it's unfair. Adda ni Victor sa diyahe, nga nakapkabalay na, adda asawa na. Sika ngay, agur-uray ti awan, piman. Mangnamnama iti awan. Manong nemi, pasare kontakek di kakapsat na. At padasin yung kating akong kontakin ti kapsat yo. Wan, barbaring ko nung makontak mi kita agpatulong kami. Nangruan ko kasta nga the emergency. Kaya sa amin ba na makontak? Anya ti pamati yung manong, si bibiyak ka di pa'y. Noon natayin ni Victor, at ako man nayawid nga bangkay na, di ta lugar mi, nimanda ka di. Noon dadagas nga napasamak kayang kuha na, naamonte ko man. Awang ka dito kontak mo, iti kampuda. Sa dun nung amin tayan, di destino na. Tinao di destino ka na, idya Visayas. Ngam ko na idi manong, iti mabid kitag sublinti. Imo na nga, nakadestinuan na. Iti Cordillera. Api nga saan ka mapan makisaludsod sa jay? Awang ka rin mabali mo kontakin sa jay? Awan Gimana mindak to? Nukas din awan pagkuntakak kang kuha na aramidek. Mapanak sa jay. Kasta nga ron tinaramid ko manon name. Wine. Napanak, itiday nga kampo. Taiso da nga ron. Ita nga ron timagada. Manon name. Nga damo idi nga naka-destinuan ni Victor. Nga dita idi manon name timbaga ni Victor nga imbaga na idi nga pagsubyan na. Iti may sa mabahay nga soldada manon name ti practice. Yes, ma'am. Kaya natin may tulong ko. Babae manong name nga paslang buses lalaki. Soldado. Tugaw ka. Inyam amok ti bagik manong sa ako yung baga nga boyfriend ko ni Victor. Victor Ladesma.
ni Captain Victor. Mga tugayam talangkunan. Sa dinutayan na, abay nga, saan ko makontak isuna? Kasunod kabayagan, Miss Pelangang kapay nagkasal. Noon nabayagan nga saan mo makontak, kat saan kapay nagkasal. Abay nga, di ka, napindas ka, Miss Alma. Imposible nga awan, ti sabali nga lalaki nga gar-aram kang ka. Ano yung tiket mo sa awan? Abay nga di mo lipatan ni Captain Victor. Kaya kayat kang sa baling lalaki. Abay nga bagam tikas na kanyak. Hangko'y bagbaga, agsal sa lutsudak. Saan ko ramidan deta kaputi patpatig ko ni Victor? Uray no. Noan niya. Uray noan niya. Miss, ada nga min di kiti patakaran nito yung confidential ako nada. Nga sa amin mabaling ni baga. Anya? Abi kumasan nyo kayo? Di ko kayo ni baga. Miyembro kiti pamilya na. Han, gabot na di kayo mat panag-asawa. O ito pwede, no si Bibiak pwede nga nakengkwana, o no ada interest di kiti kapsat na agda sa lutsud ko, no sa dinutayan ni Victor, kami pa yung mabaling ni baga. Confidential. Tapi confidential. Ada kasta nga patakaran iti api ko no military nga. Saan nga naskan pa nga maipakamo iti membro ti pamilya na. Api, sana ka mabait iti data? Professional akbet? Imposible. Api nga diyo kumapakaamuan. Uri awanin na ganak yung kuha na adamat kakabsat na pa lang. Ada kang girlfriend na. Ada, asa di ka kabagyan na nga pangipakamuan nyo kuma. Noan yan, napasama kayong kuha na. Nga kabota, concern kami kayong kuha na. Miss, saan ka kumang makidibate? Taoran niya taramidin. I'm sorry. Sa aming mga ibagakin ka. No sa dinno kinuha niya, itanti ka sa sati, Victor. Manong naiming kaputa adut ornong ko, uore na ikatindag pa yung trabaho ko na. Pag bagbalin akong nga awol. Nangalak pa din di pagkasaraak manong naiming ti asidag ti kampo tapno ag subli-sublian. Tapay na gidugundaw nga santa kaya tapastriken. Namiti may isang aldaw nga adak dito yung pagkasiraak manon na ang mga ura manit sa balagon daw ang agsubli ti kampo. Natugtog tiri daw. Linukatak. May isang lalaki nga. Soldado Ahmed. Ha? Gusto na lang na nakasibilya na the day off ko. Di na ka tipastriken, Alma? Ano ti randam? Adano kong ti asawa. Mitlagayam o pa yung may nakpasya rin. Agamang mukhang kini Victor. Maasya na kang kay. Gusto nga kahit katulungan. Sumar ka. Nestor tinagan ko. Nagkadwa kami idi kini Nestor. Ay, kini Victor ko na kuma. Sa kahit ni Nestor. Among confidential nga paiso. Ngem, masyana kang kay. Napasnek ka. Ipursigim ti amin. Mamano di kitikas kang ka. Sa alang siksikat agun-unton kadagiti miyembro ti pamilya da nga soldado. Ngem maminsan da lang, mamindo lang, mamitlo da lang, nga umay, subli. Pagamom, handag subsublim. Taawatin din ti kinapudno na talagang awanin ti sapsapulid. Ngayon bilang da nga natayin. Ngayon kinapudno na si Bibiag pala ni Victor.
Sa dinutayan na, ada iti lugar nga saan nga mabaling nga makastrik ti saan nga rumpe nga sumrek. Anya? Ada ka di kasta? Kapag nga, ada ni Victor iti lugar nga saan nga mabaling nga sumrek, di iti saan nga rumpe nga sumrek. Saan ko mabaling nga sa rungkaran? Saan? Gapote may parit. Gapote isot pa kaya tanda. Didan kayat pahay nga makita dagiti napateg iti pamilyada. Ipalubos dalatan nga ibilang dan nga awanin isuda. Tapno sanda nga pampanunutan pahay. Kayat nga sawen, didan kayat pahay tiagbalin nga babantot iti biyagyo. Di ka mawatan. May san nga baldado. Hala. Awanin iso na ti serbisyo. Nga magkabuti kasi dyan nga kasasaad ni Victor. Suportaran pa ilaing ti military, ti Armed Forces of the Philippines. At dada iti may isang lugar na sisudalain. Nga urahin dan. Iti na ito ding nga aldaw, una oras, nga sublidan, ti binulod ng biyag. Kaarig na, nga dada iti Campo Santo, dagitis bibiyag nga natay. May ganun? Lugar nga nakaita naman dagiti natay nga si bibiyag. Si bibiyag apimusa yan. Narigat ko kamaawatan ti bagbagam. Nga miso tayo tatagpeso. Urayad da lang ti oras nga papatay da. Adamat dagiti makaitured nga agpakamatay. Tapno malpasan ti amin. Iso na lang da. Ada dumat lang di kita'y mabuting kinapo Diyos nga mangkel tahid ti bulod da na biyag. Tanya kami tagasasad ni Victor. Napukaw na di kiti duwa nga saka na. May sana pukol. Pukol iti saka. Manipod iti. Bali awanin ti saka na. Ngayon babaen ti ima na makapagkarayam. Mauli na ti wheelchair na. No kayat na iti mapan iti kayat na papanan. Iti ikub ti ayan da itang lugar. At dapat oras na pamigat da. Pangaldaw, pangrabi, panagturog da. May pagpitasan na saan ngagmay sa taduda. At darigitay awan saka na. At darigitay awan mata na. At darigitay awan ima na. Di pasungal-ngal da ngamin. Iti naggrabe na paut. Ngaranget. Gubat. Nadara ngaranget. Maysa ni Victor. Iti napurwakan iti Granada. Kadagiti duwang saka natin na pukaw na. Nestor, mabaling ka di ngibagam no sa dino da ita nga lugar. Mapanak oray kasanot kadayo na. Oray kasanot trigat ko nga makadanon iti da ita nga lugar kahit ko lang ang makita ni Victor. I'm sorry. Please. Nunas ka nang agparinto mga kengka. Kaya agparinto mga agdisangwanam kita na bidek. Patgamlaing tingin daw ko. Patgamlaing. Di ko maukawawa nga babae nga makakita iti lalaging ipadpatid ko. Pag naasim.
Panghasim. Makabasolak na ramidag. Panghasim, Nestor. Amok, maasi ka kanyak. Tano saan ka maasi? Siga malanag ko na kanyak, nga maasyan ka kanyak. Isong imbagam ti sitwasyon. Okay. Patgan ka, iti may isang kondisyon. Anong kondisyon na da? Saan ka nagpagpakita kang kuala? Bayam lahing. Nga si kala hindi makakita kang kuala. Abi nga, tadinak kadikayat nga makitay, suna. Dahil dapat iti may isang bilin. Kani pagpakahasida, nga numapalin. Saan nga makita, ti asin naman nga napatag kadakwada nga miyembro ti pamilya. Mamanong ti katikas keng ka, Alma. Nagsubli-subli. Sikalaing siguro ti mapatgan. Nga makakita, iti patpatig mo. Mayad ka di kondisyon, nga makita mo nga saan ka agpadlaw. Once ka agpadlaw ka, once nga salong nga singam data nga tulag, di mo tupulusan, masidgan ka makita pa in Victor. Sige, mayatak. Nagkuyog kami manong name kay Nestor nga naglugan iti may nga owner type jeep nga lugan ti soldado. Kapang kami manong name iti nasilsil nga lugar iti Cordillera. Nga nagrigat ti dahanan manong. Amakak paya mga no, may dungpar kami awan, may bungro nga maideraas ti lugan mi kini Nestor. Nagrigat ti sitwasyon. Aging ka, nakakita kami ti may isang lugar, manon nemi, nga nakangat-ngato da kiti puon ti kayo, nga ayanda. Dito itan, magmagnatalangin. Amang likaw ka nagdirak kala kayo. Manatay ito nga lugar. Abay, takas ito nga lugar. Dito nga ito lugar. Dahil ko nadang kakampusan to daging si bibiyag nga natay. Ado ka di da? Ado da ka di? Ado da idi? Embos wasinda. Api nga, intulok yung saan da nga nagsubli, nga claim di kitik pamilya da isuda. Isuda nagpagpakaasi. Nga sada kayat, nga maitulod da, iti sidog ti pamilyada. Itaan nyo nga rason. Tapno saan da ngagbaling nga babantot. Amok nga mawatam ti kahit ko sawin. Tano, nagawid ko man ni Victor nga kasi ti kasasad na. Saan ka rin ngagbaling nga babantot iti biyag mo? Ken babantot ti biyag diri kapsat na. Nangarurang it awmaten ti ama kininana. Uray maminsa nga bulik at siyam nga mapukulan mi Victor. Nakasagana at nga mga sikaso ken kuana. Gaputi patpatig ko unay suna. Isungarod nga na isang sangayan ka, Alma. Sikapay lang ti kastoy. Na isang sangayan ti kinapudnot panagayat mo, iti kayanayat mo. Manong nemi, nagsardeng kami. Aging ka manong nemi nga makikita kon, dagiti tao ito unan. Nakakasigat pa iso tilang adakin kasasada, Diyos ko. Sa dinungardayan ni Victor. Di jay, makitam ka din jay, agal alodaid, nga mas asidik iti may sa wheelchair. Wheelchair? Ada ka di wheelchair di bantay? Anda. Tanda man din semento nga paset na. Ni Victor nagpaiso.
Pinapot mo tingawat ko. Titulag kay tulag, Alma. Sangkang padlaw. Diyos ko. Victor. Kawit kan. Pambaling ka di nga kasaritak. Tibaga kay kuha na nga nakasagana at nang baling nga caregiver na. Nakasagana ka mga sikaso kang kuha na. Nakitilaing doa sa akan na pukaw na. I'm sorry. Naging gala makita misuna. Mambaling ka di nga mang agsuratak kini patulod ko kang kuha na. I'm sorry. Please. Kumakan. Pumano tayo toy. Mambaling ka di nga rod nga. Nuan nyaman di ka sa pulad na kititid ko. Ipawit ko kada kayo. Huri man lang dati. Baro nga arawatin na. Uno paburutan na nga makan. Mabaling ka di. Pagtulagan ta dun sa diyan. Pumikan. Victor! Shh! Kunakman nga sa mong pigpig sa umaykan. Di bagpintasan naman nun, Nemi. Maminsan ti makalawas nga makita. Ken, ititid na kang kuha naman ng Nemi, di itid ko nga arwatin na. Diya ka mo no ibagadang nagkapukan niya, kung nagkapukan di kiti donasyon. Ititid naman ng Nemi, di kiti lutuwek, nga paborito na si Daen. Nga jakla mo, no ibagadang nga nagkapukan niya. Ngayon ure nga tanusanda nga ibaga nga siya. Kabisado ni Victor manong Nemi, tilutok nga magusguston na unay. Panggap ko manong Nemi tagpakita keng kuwana. Aglibasak to. Kat panggap ko manong Nemi tibang ipanaw keng kuwana iti daitang lugar. Tapno nagsubli ti sidong ko. Ure may isan nga pukol manong Nemi nga awan apulos dagiti saka na. Anong Nemi addan na surok ang makabulang ko rito'y Cordillera nagpautak iti kaserak dandanin maibos ti kwartak manong Nemi nga ornog ko. Iti may isang aldaw nga kaadak iti downtown manong Nemi nga dalapan ko ginatang iti pagamon talumasa tak iti kalsada saan ko nga nakita ta kapaspaspas nga other type jeep manong Nemi ket na nadung parnak Napukaw ko ti puot ko. Tinaodi nga napuutak manong Nemi ket naitayo ka. Nadjakon napuutan ken nariknan no kasano ti panagdisok. Aging ka, nadiag sublin ti puot ko. Idi addan puot ko. Uy, nurse, doktor. Nagsublin ti puot ti pasyente. Dahito yung tinipindas ko noon tayo. Kahit nangasawin. Nalapsan na dati pa nakakumatos na. Nang kumanong. Kumatos. Sa tinutayan ko. Bayawan makita. Miss, siya ti doktor mo. Talagang saan ka makakita? Kaya pati pa nakadungpar mo, pa nakaitayok mo. Naisarubsub ka iti natatangken nga iti nakaipurwa ka mga amin kahit madami iti konstruksyon ng kalsada. Kahit naapektaran na kiti tuwa matam.
No. Saan nga po na dahita? Ti pagyamanan tayo. Nagsublin di puot mo, si bibiyag ka. So na lang saan ka nga makakita pa. Saan nga po ng doktor? May sakon nga bulsak. May sakon nga bulsak. No! Saan nga po na dahita? Saan nga po na doktor? Manong name inanawad ak. Kat tinangan ko manong name saan nga talinaad nga bulsik. No adalakid di mangidunar iti mata. Ken mayat ti kombinasyon. Sino ko mangarod ti laglag amaoyong nga mayat nga mangidunar ti mata na doktor. Adala kita'y volunteer. Adala kita'y nakasagana nga talaga. May saka ka na kita'y ado nga pila, nga gururay. Malaksid, no di volunteer kat sikat kayat na nga pangi dunaran ka na matana. Doktor. Aginanakan, Miss Alma. Napakamuan ka din ti pamilya, doktor. Awan tinakita mi, nga makakuntakan kiti pamilyam. Kaya sa nungorod nga namuan yung anol matinagan ko. Yung baga ni Nestor, kapampanan lang itay. Agsubli-subli. Nga mga oras ti pa nagsubli ti puot mo. Nestor, may isang soldado. Sige, doktor. Di karigatak nga awatin na ito nagasat ko. Amay sakon nga bulsay. Nga pukol, tiga po na nuhapay nga dahag dito'y. Di lalaki, nga patpatik ko, ni Victor. Iso nga siya. Tay bulsik. Ni Madbuk Victor ti pukol. Ti bulsik ken ti pukol. Nagpahutak manong nimi iti ospital. Iti ramakek no kasano ti bil ko. Kawa ka no ti pagnanagat. Tadi ko na ni Nestor manong nimi. Awan ti pagdanagam. The Armed Forces of the Philippines ti mangsungbat. Kasano ko ma? Kat sanak mat nga soldado. Babae ka ni Victor. Kang runahan ti amin. At na nakasagana nga mangitunar kayong kahit ti mata. Anya? Atan. Sino? Di na kayat ti panagan. At akalintagan na. Kat ko na ti doktor no nakasagana kan. No nakasagana kan, may sayang ka din ti operasyon. Tapno maiyak rin ti mata. Ti donasyon, wano donor, maiyak rin ti mata na. Ngagbalin nga mata. Tapno saan nagtalin na bulsak ka. Kat na di donor, isunton ti bulsak. Kapilitan. Sino nga min ti donor? Mamam to siguro, himsam pa lang ita. Isagam ti bagim. Talakal ti pamatik, nga nakasagana ka, ken kayat mo launay, ngagsubli, ti panagkitam. Nga makakita ka pa ore saan mo nga mata, ti osarim nga mata.
Balegi ti operasyon manon na nakakita akmat lang. Nestor, Alma, balegi ti operasyon. Makakita akmanin. Adal manin matak. Ngam siya sinuti akin mata nga dati. Mabaling ko ka di nga mamuan. Sampay lang ita. Sa diyon tayan na, aday tibangon na kawarto. Manong nemi, duwa nga aldaw, kalpasan ti operasyon. Hindi awan magbambanday niya. Timakderak. Napanak di bangin na kwarto. Ngayon ti bagada manon nemi, ngayon tinangidunar kanyak karigi di matana. Inlipas ko, awan ti magbambanday keng kuana. Nakaita. Lalaki. Victor? Malasing ko ti rupa na. Uri no nakakidem. Victor? Alma? Victor? Kaya't mong usawan. Hindi mo dagit matam kanyak. Abay naramid mo. Abay. Gapat patay ka wala Alma. Pakawanin na nakabasulak mantikas to'y. Ngayon ko pulos sa panagpakaamukin ka. Diyak lang amin kaya't ngagbalil nakababantot yo. Tigayat ko kinibilang dakon nga natay tapno san dakon nga panunutin pa'y. Nga magyaman ak di kinapudno kanyak. Nga ori ka sa nutrikat mo. Kininaramid mo ti amin na pamuspusan makita naklaing. Gabutayat mo nga makakita kaniyat. Nga disgrasya ka napukaw mo di kiti matam. Karbang aklaing ti mangidunar kain ka di kiti matam. Nga balay sana kung nga makakita. Basta makakita ka. Saan nga baling siya kung tibul syak pa yan tipukol. Basta agbalin ka nga normal. Tagastat pa lang ipadpadag ko kayo ka. Victor, agyaman ak iniday nga pamatag. Kahit namnamaham nga supapakak na nga pamatag. Itinapudno mata pamatag. Ikaw ito na itong inaramid mo. Agsublimat lang, di kiti matam kang ka. Ana? I-retransfer mo kanyak. Saan? Kahit nasa wan siyak met, tipan nakamatam. At daamin kang ka, bulsak kan pukol, nga isut ka po na nga siyak. Siyak tipan nakamatam. Kan siyak pa, tipan nakasakam. Ikarik kang ka, Victor, saan ka may bayan? Taanta kanyak na giti matam. Tisakak kat sakam. Iso nga rumorta nito itong ospital kad nagsublitan sa lugar tayo. Kanikarik. Saan ka nga baybayan, Victor? Wen manong nami nakaadu dagiti mas daw. Kanyak. Nangaro nakadapapakin ni mamakan di kakapsat ko. Nuwapay. Nga kinayat ko palaing ni Victor. Amay sa nga bulsek. Kan pilay. Wano pukul ko na ko. Uray amuda nga di kiti matana kat na-transfer kaniya. Ngayon papasulan damit lang ni Victor. Nuwapay nga napukaw ko. Ti dati nga mata.
Memora anyat sa wenda manunemi saan nga napatek tanyaman nga sa wenda. Tinapatek kadak pinpin na tag kami. One. Adamat trabaho. Kapag ako mga problema. Ket kas iti kalikagom idi dagiti kakabsat ni Victor pinarenovate mi ti family house da ket isu ita ti pagyanan mi. Manong nemi. Nga sala nga dakda kami. Kaputa. Bulsak man ken pukol ni Victor nga maddamet sambat nga napukulan saan namat nga napukaw di armas na adamat ima na nga mga rakop kaniya adamat bibig na nga mga gek karigdi bibig ko isu na laeng taawang pangkawil na kaniyak tawang nga rod sa kana nga mada adap kabailan na ti rumawaw kaniyak manong nemi kabailan na iti mangputot kaniya. Idagkalay sa kami manon nemi naka-wheelchair. Tipukol ken bulsek nga nagbalin nga asawa. Nakaskas dawa kalay sa kunan. Napamaneknek iti awan kaasping na nga ayan. Katapno saan kami nga marikatan manon nemi at dadwa nga katulong mi. Kabailan mi manong. Nagsipot na ng atumet ti pwesto, ng atumet ti sweldo. Ken nagtultuloy manong nemi ti awaten ti asawak nga panaka pension na. When gabot na maibilang isu na manong nemi kadagitay nagsarsarbi nga napudno iti gobyerno tawagan iti PWD. Pindas man ti pension naman nung anayon, ti bangalaan mi, ti pangsweldo mi, kadagiti duwa katulong mi, katulong iti balay, kan nagbalingayaya, dagiti talungan na mi. Kahit kumapay ni Victor manong nemi, ti may kapat may kalima nga putot. Abay, kaputa bulsa ka, kan pukulak, hanak makaputot ti ado. Victor, gusto na ti talo. Ora tayo itong dumakailan na kita anak ta. Isudan ako ang tikatulong nga ka mga sikaso ka. Kaya, sika nga amada, nga pukul lang arudan, bulsak pa eh. Ngem, awang nga tanti makaaratap, iti kinapudnom nga gayat. Agas met kinapudnot panagayat ko ken ka. Tinapudno nga yan na yata. Dito nga rin ti pakabuklan, manong nemi ti pakasaritaan. Ngayon nakinburay ken ka, mabayantin nakparang i-text ken ka ti detalyen. Kadagamak laon na iti laing mo nga nang urnus, ken laing mo nga nang ibasa, ket sabi ko tadamat maitad ng inspirasyon. Adal ken pagsarbingan ti biyag, kari kiti padag nga nagbuya, ken nagdengeg. Tuhoy nga rodag yaman nga pagayam mo, Alma. Thank you, Alma. Tingin ka pa nagsurat. Thank you. Kada kita aming nga nagbuya ka nagdangag. Salamat kada kayo.